mandi aku tak leren jadi dukun. Asli. Leren. Aja diceluk balian meneh aku. Lek ora mandi, leren aku. Tenane. Ora mandi aku leren jadi dukun. Nah, kelon. Semper nang, semper ya. Tenang. Nah, gitu toh. Lah, leren jadi dukun aku gak mandi. Ah, tenang. Ah, tenang. Rugi loh. Ngaji nih Pak Sopati ra mandi. Tenang. Tenang. Loh, nah, digawa mudun nah. Gawa mudun. Ceblok iya. Ben koyo wingi ya. Tenang, mandi ya. Aku leren jadi dukun aku leren mandi. Ngisi-ngisi Pak Sopati ya.